Чаа, эң-не баштай силерниң адыңар, хоочулап бериңер силер. Ынча. Мээң адым Балчыңмай. Балчымбаа дийин. Адым Балчымбаа. Адаңар, иеңер кым болган? Адам Тээпи кыдык Нёксун. Адам. Ием Хожундай деп кижи чораан. Ием амды чок. А мен бодум амды 75-тиг мен. Төрүттүнген чылыңар кайы? Уруглар, тос уругларлыг кижи мен. Хоочун чурттап барган 10 ажыг чыл болуп чыдар. Хоочун чорткандан бээр. Тос уруглар бар. Уругларның уруглары бар. Каш кижи бар? Ол уруглар амды сес уругларлыы-даа бар, дөрт уругларлыы-даа бар, ийи уругларлыы-даа бар. Ындыг. А боттар силер каш оолдарлыг, уругларлыг, ол тос кижиниң аразында кыстар, оолдар каш кижи бар? Ийи оол бар. Оолдар ийи, чүгээр беш. Чүү, ийизи чок амды, ооң ийизи чок ам, чедизи бар. Як, чедизи белен бар. Тос уруглардан чеди-ле бар. Ам силер каш частыг силер? 75-тиг мен. 75-тиг. Төрүттүнген чериңер кайдал? О, бо Барыын Шинчи. Көк-Тогай деп чер. Барыын Шинчи. Шинчиге төрээн кижи мен. Бо Моолдуң черинге 15-тигде келген мен. Келгенимден бо Моолдуң черинге мен келгенден бээр амды 60 чыл болуп чыдар. 60 чыл. 15-тигде келдим. Амды 75-тиг мен.